Acte 4, scène 1, Dorante, Cliton. Cliton. Mais monsieur, pensez-vous qu'il soit à jour chez Lucrèce? Pour sortir si matin, elle a trop de paresse. Dorante. On trouve bien souvent plus qu'on ne croit trouver, et ce lieu pour ma flamme est plus propre à rêver. J'en puis voir sa fenêtre, et de sa chère idée, mon âme à cet aspect sera mieux possédée. Cliton. À propos de rêver, n'avez-vous rien trouvé pour servir de remède au désordre arrivé? Dorante. Je me suis souvenu d'un secret que toi-même me donnais hier pour grand, pour rare, pour suprême. Un amant obtient tout quand il est libéral. Cliton. Le secret est fort beau, mais vous l'appliquez mal. Il ne fait réussir qu'auprès d'une coquette. Dorante. Je sais ce qu'est Lucrèce. Elle est sage et discrète. À lui faire présent, mes efforts seraient vains. Elle a le cœur trop bon. Mais ces gens ont des mains, et bien que sur ce point elle les désavoue, avec un tel secret, leur langue se dénoue. Parle, et souvent on les daigne écouter. À tel prix que ce soit, il m'en faut acheter. Si celle-ci venait qui m'a rendu sa lettre, après ce qu'elle a fait, j'ose tout m'en promettre. Et ce sera hasard si, sans beaucoup d'efforts, je ne trouve moyen de lui payer le port. Cliton. Certes, vous dites vrai, j'en juge par moi-même. Ce n'est point mon humeur de refuser qui m'aime. Et, comme c'est m'aimer que me faire présent, je suis toujours alors d'un esprit complaisant. Dorante. Il est beaucoup d'humeurs pareilles à la tienne. Cliton. Mais, monsieur, attendant que Sabine survienne, et que, sur son esprit, vos dons fassent vertu, il court quelque bruit sourd qu'Alcippe s'est battu. Dorante. Contre qui? Cliton. L'on ne le sait, mais ce confus murmure, d'un air pareil au vôtre, à peu près, le figure. Et si de tout le jour je vous avais quitté, je vous soupçonnerais de cette nouveauté. Dorante. Tu ne me quittas point pour entrer chez Lucrèce? Cliton. Ah, monsieur, m'auriez-vous joué ce tour d'adresse? Dorante. Nous nous battîmes hier, et j'avais fait serment de ne parler jamais de cet événement. Mais à toi, de mon cœur l'unique secrétaire, à toi, de mes secrets le grand dépositaire, je ne scellerai rien, puisque je l'ai promis. Depuis 5 ou 6 mois, nous étions ennemis. Il passa par Poitiers, où nous prîmes querelle. Et, comme on nous fit lors une paix telle quelle, nous sûmes l'un à l'autre en secret protester qu'à la première vue, il en faudrait tâter. Hier, nous nous rencontrons. Cette ardeur se réveille, fait de notre embrassade un appel à l'oreille. Je me défais de toi, j'y cours, je le rejoins. Nous vidons sur le pré l'affaire sans témoin, et le perçant à jour de 2 coups d'estocade, je le mets hors de tas d'être jamais malade. Il tombe dans son sang. Cliton. À ce compte, il est mort? Dorante. Je le laissais pour tel. Cliton. Certes, je plains son sort. Il était honnête homme, et le ciel ne déploie... Scène 2. Dorante, Alcippe, Cliton. Alcippe. Je te veux, cher ami, faire part de ma joie. Je suis heureux. Mon père... Dorante. Eh bien? Alcippe. Vient d'arriver. Cliton à Dorante. Cette place pour vous est commode à rêver. Dorante. Ta joie est peu commune, et pour revoir un père, un tel homme que nous ne se réjouit guère. Alcippe. Un esprit que la joie entièrement saisit présume qu'on l'entend au moindre mot qu'il dit. Sache donc que je touche à l'heureuse journée qui doit, avec Clarisse, unir ma destinée. On attendait mon père afin de tout signer. Dorante. C'est ce que mon esprit ne pouvait deviner, mais je m'en réjouis. Tu vas entrer chez elle? Alcippe. Oui, je vais lui porter cette heureuse nouvelle, et je t'en ai voulu faire part en passant. Dorante. Tu t'acquiers d'autant plus un cœur reconnaissant. Enfin donc, ton amour ne craint plus de disgrâce? Alcippe. Cependant qu'au logis mon père se délasse, j'ai voulu, par devoir, prendre l'heure du sien. Cliton à Dorante. Les gens que vous tuez se portent assez bien. Alcippe. Je n'ai de part ni d'autre aucune défiance. Excuse d'un amant la juste impatience. Adieu. Dorante. Le ciel te donne un hymen sans souci. Scène 3. Dorante, Cliton. Cliton. Il est mort? Quoi? Monsieur, vous m'en donnez aussi? À moi, de votre cœur l'unique secrétaire? À moi, de vos secrets le grand dépositaire? Avec ces qualités, j'avais lieu d'espérer qu'assez malaisément je pourrais m'emparer.
Dorante. Quoi? Mon combat te semble un conte imaginaire? Cliton. Je croirais tout, monsieur, pour ne vous pas déplaire. Mais vous en comptez tant, à toute heure, en tout lieu, qu'il faut bien de l'esprit avec vous, et bons yeux. Mort, juif ou chrétien, vous n'épargnez personne. Dorante. Alcippe te surprend, sa guérison t'étonne. L'état où je le mis était fort périlleux, mais il est à présent des secrets merveilleux. Ne t'a-t-on point parlé d'une source de vie que nomment nos guerriers poudre de sympathie? On en voit tous les jours des effets étonnants. Cliton. Encore ne sont-ils pas du tout si surprenants, et je n'ai point appris qu'elle eût tant d'efficace qu'un homme que pour mort on laisse sur la place, qu'on a de 2 grands coups percés de part en part, soit dès le lendemain, si frais et si gaillard. Dorante. La poudre que tu dis n'est que de la commune. On n'en fait plus de cas. Mais, Cliton, j'en sais une qui rappelle sitôt des portes du trépas, qu'en moins d'1 heure ou 2, on ne se souvient pas. Quiconque la sait faire a de grands avantages. Cliton. Donnez-moi le secret et je vous sers sans gage. Dorante. Je te le donnerai et tu serais heureux. Mais le secret consiste en quelques mots hébreux qui tous à prononcer sont si fort difficiles que ce serait pour toi des trésors inutiles. Cliton. Vous savez donc l'hébreu? Dorante. L'hébreu? Parfaitement. J'ai 10 langues, Cliton, à mon commandement. Cliton. Vous auriez bien besoin de 10 des mieux nourris pour fournir tour à tant de menteries. Vous les hachez menus comme le chair à pâté, vous avez tout le corps, bien plein de vérité. Il n'en sort jamais une. Dorante. Ah, cervelle ignorante. Mais mon père survient. Scène 4, Géronte, Dorante, Cliton. Géronte. Je vous cherchais, Dorante. Dorante, bas. Je ne vous cherchais pas, moi. Quel mal à propos. Son abord importun vient troubler mon repos. Et qu'un père incommode un homme de mon âge. Géronte. Vu l'étroite union que fait le mariage, j'estime qu'en effet c'est n'y consentir point que laisser désuni ce que le ciel a joint. La raison le défend, et je sens dans mon âme un violent désir de voir ici ta femme. J'écris donc à son père, écris-lui comme moi. Je lui demande qu'après ce que j'ai su de toi, je me tiens trop heureux qu'une si belle fille, si sage et si bien née, entre dans ma famille. J'ajoute à ce discours que je brûle de voir celle qui de mes ans devient l'unique espoir. Que pour me l'amener tu t'en vas en personne, car enfin il le faut, et le devoir l'ordonne, n'envoyer qu'un valet sans tirer son mépris. Dorante. De vos civilités il sera bien surpris, et pour moi je suis prêt, mais je perdrai ma peine. Il ne souffrira pas encore qu'on vous l'amène, elle est grosse. Géronte. Elle est grosse? Dorante. Et de plus de 6 mois. Géronte. Que de ravissement je sens à cette fois. Dorante. Vous ne voudriez pas hasarder sa grossesse? Géronte. Non, j'aurai patience autant que d'allégresse. Pour hasarder ce gage, il m'est trop précieux. À ce coup, ma prière a pénétré les cieux. Je pense, en le voyant, que je mourrai de joie. Adieu. Je vais changer la lettre que j'envoie, en écrire à son père un nouveau compliment, le prier d'avoir soin de son accouchement, comme le seul espoir où mon bonheur se fonde. Dorante à Cliton. Le bonhomme s'en va le plus content du monde. Géronte se retournant. Écris-lui comme moi. Dorante. Je n'y manquerai pas. Il est bon. Cliton. Taisez-vous, il revient sur ses pas. Géronte. Il ne me souvient plus du nom de ton beau-père. Comment s'appelle-t-il? Dorante. Il n'est pas nécessaire. Sans que vous vous donniez ces soucis superflus, en fermant le paquet, j'écrirai le dessus. Géronte. Étant tout d'une main, il sera plus honnête. Dorante, bas à part. Ne lui pourrais-je ôter ce souci de la tête? Oh. Votre main ou la mienne, il n'importe des deux. Géronte. Ces nobles de province y sont un peu fâcheux. Dorante. Son père, c'est la cour. Géronte. Ne me fais plus attendre, dis-moi. Dorante. Que lui dirai-je? Géronte. Il s'appelle? Dorante. Pyrandre. Géronte. Pyrandre? Tu m'as dit tantôt un autre nom, c'était, je m'en souviens. Oui, c'était Armédon. Dorante. Oui, c'est là son nom propre, et l'autre du notaire. Il portait ce dernier quand il fut à la guerre, et se sert si souvent de l'un et l'autre nom,
que tantôt c'est Pyrandre et tantôt Armédon. Géronte. C'est un abus commun qu'autorise l'usage, et j'en usais ainsi du temps de mon jeune âge. Adieu, je vais écrire. Scène 5, Dorante, Cliton. Dorante. Enfin j'en suis sorti. Cliton. Il faut bonne mémoire après qu'on a menti. Dorante. L'esprit a secouru le défaut de mémoire. Cliton. Mais on éclaircira bientôt toute l'histoire. Après ce mauvais pas où vous avez bronché, le reste, encore longtemps, ne peut être caché. On le sait chez Lucrèce et chez cette Clarisse, qui d'un mépris si grand piqué avec justice, dans son ressentiment prendra l'occasion de vous couvrir de honte et de confusion. Dorante. Ta crainte est bien fondée, et puisque le temps presse, il faut tâcher en hâte à m'engager Lucrèce. Voici tout à propos ce que j'ai souhaité. Scène 6. Dorante, Cliton, Sabine. Dorante. Cher ami, hier au soir j'étais si transporté qu'en ce ravissement je ne pus me permettre de bien penser à toi quand j'eus lu cette lettre. Mais tu n'y perdras rien, et voici pour le port. Sabine. Ne croyez pas, monsieur. Dorante. Tiens. Sabine. Vous me faites tort, je ne suis pas de... Dorante. Prends. Sabine. Eh, monsieur. Dorante. Prends, te dis-je. Je ne suis point ingrat lorsque l'on m'oblige. Dépêche, tends la main. Cliton. Et pour faire amitié, si tu veux, avec toi je serai de moitié. Sabine. Cet article est de trop. Dorante. Vois-tu, je me propose de faire avec le temps pour toi toute autre chose. Mais comme j'ai reçu cette lettre de toi, en voudrais-tu donner la réponse pour moi? Sabine. Je la donnerai bien, mais je n'ose vous dire que ma maîtresse daigne ou la prendre, ou la lire. Et j'y ferai mon effort. Cliton. Voyez, elle se rend. Plus douce qu'une épouse et plus souple qu'un gant. Dorante bat à Cliton. Le secret à jouer. Oh, à Sabine. Présente-la, n'importe. Elle n'a pas pour moi d'aversion si forte. Je reviens dans 1 heure en apprendre les faits. Sabine. Je vous conterai là tout ce que j'aurai fait. Scène 7, Cliton, Sabine. Cliton. Tu vois que les effets préviennent les paroles. C'est un homme qui fait litière de pistoles. Mais comme auprès de lui je suis beaucoup pour toi, Sabine. Fais tomber de la pluie et laisse faire à moi. Cliton. Tu viens d'entrer en goût. Sabine. Avec mes révérences, je ne suis pas encore si dupe que tu penses. Je sais bien mon métier et ma simplicité jouent aussi bien son jeu que ton avidité. Cliton. Si tu sais ton métier, dis-moi quelle espérance doit obstiner mon maître à la persévérance. Sera-t-elle insensible? En viendrons-nous à bout? Sabine. Puisqu'il est si brave homme, il faut te dire tout. Pour te désabusé, sache donc que Lucrèce n'est rien moins qu'insensible à l'ardeur qui le presse. Durant toute la nuit, elle n'a point dormi, et, si je ne me trompe, elle l'aime à demi. Cliton. Ses amours à demi sont d'une étrange espèce, et s'il voulait me croire, il quitterait Lucrèce. Sabine. Qu'il ne se hâte point, ou l'aime assurément. Cliton. Mais on le lui témoigne un peu bien rudement, et je ne vis jamais de méthode pareille. Sabine. Elle tient, comme on dit, le loup par les oreilles. Elle l'aime, et son cœur n'y saurait consentir, parce que d'ordinaire, il ne fait que mentir. Hier même, elle le vide dans les Tuileries, où tout ce qu'il conta n'était que menterie. Il en a fait autant depuis à 2 ou 3. Cliton. Les menteurs les plus grands disent vrai quelquefois. Sabine. Elle a lieu de douter et d'être en défiance. Cliton. Qu'elle donne à ses feux un peu plus de croyance. Il n'a fait toute nuit que soupirer d'ennui. Sabine. Peut-être que tu mens aussi bien comme lui. Cliton. Je suis homme d'honneur. Tu me fais injustice. Sabine. Mais dis-moi, sais-tu bien qu'il n'aime plus Clarisse? Cliton. Il ne l'aima jamais. Sabine. Pour certains? Cliton. Pour certains. Sabine. Qu'il ne craigne donc plus de soupirer en vain. Aussitôt que Lucrèce a pu le reconnaître, elle a voulu qu'exprès je me sois fait paraître pour voir si, par hasard, il ne me dirait rien. Et s'il l'aime en effet, tout le reste ira bien. Va-t'en, et sans te mettre en peine de m'instruire, crois que je lui dirai tout ce qu'il faut lui dire. Cliton. Adieu. De ton côté, si tu fais ton devoir, tu dois croire du mien que je ferai pleuvoir. Scène 8. Lucrèce, Sabine. Sabine, seule. Que je vais bientôt voir une fille contente. Mais et la voici déjà. Qu'elle est impatiente.
Comme elle a les yeux fins, elle a vu le poulet. Lucrèce. Eh bien, que t'ont conté le maître et le valet? Sabine. Le maître et le valet m'ont dit la même chose. Le maître est tout à vous, et voici de sa prose. Lucrèce. Dorante avec chaleur fait le passionné. Mais le fourbe qu'il est nous en a trop donné, et je ne suis pas fille à croire à ses paroles. Sabine. Je ne les crois pas non plus, mais j'en crois ses pistoles. Lucrèce. Il t'a donc fait présent? Sabine. Voyez. Lucrèce. Et tu l'as pris? Sabine. Pour vous ôter du trouble où flottent vos esprits, et vous mieux témoigner ces flammes véritables, j'en ai pris les témoins les plus indubitables, et je remets, madame, au jugement de tous, si qui donne à vous gens est sans amour pour vous, et si ce traitement marque une âme commune. Lucrèce. Je ne m'oppose pas à ta bonne fortune, mais, comme en l'acceptant tu sors de ton devoir, du moins une autre fois, ne m'en fais rien savoir. Sabine. Mais à ce libéral, que pourrais-je promettre? Lucrèce. Dis-lui que, sans l'avoir, j'ai déchiré sa lettre. Sabine. Oh, ma bonne fortune, où vous enfuyez-vous? Lucrèce. Mets-le-y de ta part 2 ou 3 mots plus doux. Conte-lui dextrement le naturel des femmes. Dis-lui qu'avec le temps on amollit leurs âmes. Et l'avertis surtout des heures et des lieux où par rencontre il peut se montrer à mes yeux. Parce qu'il est grand fourbe, il faut que je m'assure. Sabine. Ah, si vous connaissez les peines qu'il endure, vous ne douteriez plus si son cœur est atteint. Toute nuit il soupire, il gémit, il se plaint. Lucrèce. Pour apaiser les maux que cause cette plainte, donne-lui de l'espoir avec beaucoup de crainte, et sache entre les deux toujours le modérer, sans m'engager à lui ni le désespérer. Scène 9. Clarisse, Lucrèce, Sabine. Clarisse. Il t'en veut tout de bon, et m'envoie la défaite, mais je souffre aisément la perte que j'ai faite. Alcippe la répare, et son père est ici. Lucrèce. Te voilà donc bientôt quitte d'un grand souci? Clarisse. M'en voilà bientôt quitte. Et toi, te voilà prête à t'enrichir bientôt d'une étrange conquête. Tu sais ce qu'il m'a dit. Sabine. S'il vous mentait alors, à présent il dit vrai. J'en réponds corps pour corps. Clarisse. Peut-être qu'il le dit, mais c'est un grand peut-être. Lucrèce. Dorante est un grand fourbe et nous l'a fait connaître. Mais s'il continuait encore à m'en compter, peut-être, avec le temps, il me ferait douter. Clarisse. Si tu l'aimes, du moins étant bien averti, prends bien garde à ton fait et fais bien ta partie. Lucrèce. C'en est trop, et tu dois seulement présumer que je penche à le croire, et non pas à l'aimer. Clarisse. De le croire à l'aimer, la distance est petite. Qui fait croire ses feux fait croire son mérite. Ces 2 points en amour se suivent de si près que qui se croit aimer aime bientôt après. Lucrèce. La curiosité, souvent dans quelques âmes, produit le même effet que produiraient des flammes. Clarisse. Je suis prête à le croire afin de t'obliger. Sabine. Vous me feriez ici toutes 2 enragées. Voyez qu'il est besoin de tout ce badinage. Faites-moi la sucrée et changez de langage, ou vous n'en casserez, ma foi, que d'une dent. Lucrèce. Laissons là cette folle, et dis-moi cependant, quand nous le vîmes hier, dedans les Tuileries, qu'il te conta d'abord tant de galanterie, il fut, ou je me trompe, assez bien écouté. Était-ce amour alors, ou curiosité? Clarisse. Curiosité pure, avec des seins de rire de tous les compliments qu'il aurait pu me dire. Lucrèce. Je fais de ce billet même chose à mon tour. Je l'ai pris, je l'ai lu, mais le tout sans amour. Curiosité pure, avec des seins de rire de tous les compliments qu'il aurait pu m'écrire. Clarisse. Ce sont 2 que de lire et d'avoir écouté. L'une est grande faveur, l'autre civilité. Mais trouve-y ton compte, et j'en serai ravi. En l'état où je suis, j'en parle sans envie. Lucrèce. Sabine lui dira que je l'ai déchiré. Clarisse. Nul avantage, ainsi n'en peut être tiré. Tu n'es que curieuse. Lucrèce. Ajoute à ton exemple. Clarisse. Soit, mais il est saison que nous allions au temple. Lucrèce à Clarisse. Allons, à Sabine. Si tu le vois, agis comme tu sais. Sabine. Ce n'est pas sur ce coup que je fais mes essais. Je connais à tous 2 où tient la maladie, et le mal serait grand si je n'y remédie. Mais sachez qu'il est homme à prendre sur le verre. Lucrèce. Je le croirais.
Sabine à part. Mettons cette pluie à couvert.